RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 9, a neu 30 pan 37na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu le a nungzuipite a kihona thu i thei hi. Topa Jesu in a nungzuipite tawh hih Galilee gam panin ah paikhia in ah, tua panin ah kuama theih loh nading mun, gamdaihna munah a nungzuipite thu hilh hi. Bang thu hilh hiam cih leh amah in ah, tu-in ah Mihing Tapa pen mite khut sungah kipia ding, kiman ding, kibawlsia ding, thahna thuak ding hi ci-in ah amah in ah ama i a thuak ding, gimna thuak ding thu a nungzuipite hoihtakin ah hilhcianna na pia hi. Bang hangin kuama theih loh dingin ah gamdaihna munah hilh hiam cih leh, tua thute pen midangte theisak nuam, amah a thuak ding hi ta ahih manin ah, midangte in tel nai lo ding ahih manin a nungzuipite kiangah a genkhia masa ahi hi. Tua bangin a genkhiat khit ciangin ah a nungzuipite in ah tel tuan lo hi. Topa Jesu nungzui in pai in ah, tua ahih manin ah amaute in tua panin ah pai in ah koi munah pai hiam cih leh hih Capernaum lamah pai hi. Lampi ah kinial ngeingai hi. Tua ahih manin ah Capernaum a tun ciangin ah inn khatah khawl in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, lampi ah bang thu kinial na hi uh hiam? Bang kikum na hi uh hiam ci-in ah dong hi. Tua bang a dot ciangin ah kuamah in dawng ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh amaute in ah ei teng lakah kua lian pen hi hiam cih kikum in ah lampi ah kinial ahi hi. Tua ahih manin ah tuni hih thute i et ciangin Topa Jesu in amaute i a theih nop thu in ah kua lian pen cih ahih manin ah aman hilh in ah naupang khat a mai-ah koih in ah, hih naupang tungah keima min tawh itna tawh thupha a bawlte in ah kei tungah hong bawl hi. Hih naupang a sangte in ah kei hong sang hi a, kei hong sawlpa zong a sang ahi hi. Tua ahih manin ah note lakah a lian pen ahi nuam in ah a nunung pen hi masa unla, mi khempeuhte sila suak masa un. Tua hileh a lian pen hi ding hi uh teh ci-in ah hilhcianna na pia hi. Hih pen a piang thu a genkikna hi. Tua ahih manin tuni-in eite in ah hih Lai Siangtho tungtawnin bang thei ding hi hiam? Topa Jesu in ah ama gim thuak nading thu genkhol hi. Leitung mite i ngaihsutna, nungzuipite ngaihsutna le Topa Jesu ngaihsutna pen kilamdang mahmah hi. Topa Jesu in gimna thuak ding, haksatna thuak ding, kiman ding, kibawlsia ding, kithat ding ci-a gen ciangin ah nungzuipite kuaman dong kik lo hi. Bang hang? Amaute zaknop thu hi lo. Amaute zaknop thu in kua lian pen cih bek hi tua amaute i lunglut thu. Tua ahih manin ei leitung mite zong tu laitak i et ciangin ah Pasian thu a kigen ciang bangci nuntak ding, khat le khat bangci bang kilem ding, bangci bang ki-it ding cih thu a kigen hangin ah kuaman dong kik lo, bangci bang gupkhiatna ngah ding, Pasian thu i zuihna bangci zuih ding cihte i gen hang a dong kik tawm mahmah hi. Amaute nungzuipite ukin kua lian pen hiam cih thu hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu thugen pen kuaman dong kik lo, zong tel tuan lo hi. Ahi a amaute ukin ah leitung mite ahih manin ah amau teng lakah kua a lian pen hi ding cih pen amaute lunggulh ahih manin ah tua na kinial hi. Tuni-in zong ei leitung mite lakah tua bang vive i hi hi. Bangci bangin khat le khat kihuh ding, bangci bangin ki-it diamdiam ding, Pasian deihna koici zuih ding cih sangin ah kua lian pen hiam, minam khat le minam khat kido ding, gam khat le gam khat kibawlsia ding, veng khat paam khat nasepna zongah khat le khat kua lian zaw, kua thu mang zaw ci-in a gualzo nuam kitung, kidem in ah hih kipawlna zongah phuaih khat le phuaih khat tua bang kilem nading haksa i sa hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa Jesu in bang hong hilh hiam? Makai a utte in ah mite sila hi masa ding, kiniamkhiat ding, Pasian min tawh na sem ding, Pasian itna tawh cimawh huhna piakhia ding cihte ahi hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu hilh in ah, amah in ama deihna nial in ah a Pa deihna zui hi. Tua mah bang eite in zong ei leitung mite i lunggulh duhap huaihamna, min le za deihna, kiphatsakna, gualzawh nopna, kitungnunte nopnate nusia in ah Pasian deihna zui ding cih hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna in ah a tawntung in ah ei i singlamteh pua in Topa nung zuih ding hi. Ei deihna nial in ah Pasian deihna zuihna pen Khristian nuntakna hi. Tua pen Topa Jesu nungzuite nasep ding hi ci-in ah Topa Jesu nung hilh hi. Tua ahih manin ah haksatna thuak lo in ah nopsakna kingah lo hi. Topa Jesu in zong a Pa deihna a zuihna tawh gimna, haksatna, sihna na thuak hi. Tua ahih manin ah eite deihna zui ding hi loin, ei leitung mite deihna nial in ah Pasian deihna, Topa Jesu deihna zui ding ci-in ah tuni-in ngaihsun ni. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah eite khat ciat khat ciat in ah bangci bangin ah nungta ding i hi hiam? Pasian deihna i zuih ciangin ah i nuntaknate ah hong nuam pan ding hi. Kua lian pen hiam cih i kituh sangin ah kua huh zaw ding, bangci bangin ah khat le khat ki-itna lak ding cih kituh lehang i nuntakna hong nuam ding a, ei deihna i nial in ah Pasian deihna i zuih zawh nang hanciam ni ci-in ah tuni tua zah tawh hong hanthawn ning. Nakpi tak lungdam hi. A za ngai mimal khat kim ciat i biak Topa Pasian in a nuntakpih zo ding thupha hong pia ta hen. Amen. Na nunna lungngai pha in, tuni-in kisittel in, hun le nite nong ngak nawn lo, na pal lai ni a vul ma, Topa ading kipia in, hun tomno na nun sung na pal lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci kei. Na nuntakna nei Topa'n na tuailai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? Mual liamsa hun le nite lakkik thei la hi lo a, a beisa hun mu bang ngai veng, cinnau bang na kap zongin, sul hong hei kik nawn lo ding, hun om lai Topa zuan vo. Na pal lai ni Topa in hong deih hi. Ken bangmah sep thei nei keng, ci kei. Na nuntakna nei Topa'n na tuailai hun hong zang nuam hi. Lawm aw nang, Topa nial lai ding maw? I Topa hong pai ciangin nang hong khen kha diam lo maw? Tua ni hong tun ciang lungkhamna'n meipi bang hong tawmcip ding a, tatsa mi siangthote tawh hong lensan ding gam nuam ah. Na pal lai ni Topa Tu-in mi siangthote tangthu le amaute ii nuntakzia thute ngai ni. RVA a ngai u le naute, mi siangthote cih thulupi nuai pan mi siangtho Anthony ii tangthu hong hawmsawn ning. Mi siangtho Anthony in AD 251 kumin Egypt gamah suak hi. A nu le pa a sih khit ciangin a naunu le a inn le lote kemin om hi. Kum 20 a phak hunin Missa sungah a kisim Lai Siangtho ahi, na picin nop le pai-in na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte tungah na sumte pia in. Tua hileh vantung gamah na manpha na nei ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in. Mate a lian 19, a neu 21 cih kammal in a lungsim sukha mahmah ahih manin, ama ading a kisam mahmahte cih loh a van neih teng zuakin mizawngte piakhia hi. A sawt loin bang ne-in bang dawn dinga, bang silh ding ka hi hiam ci-in lungkham kei un. Mate a lian 6, a neu 31 cih Lai Siangtho kammal zakik ahih manin, a neih lai vante khempeuh mizawngte pia-in, a naunu nungak siangtho sangah apin, amah sehnel gamah pai-in tolten zateh suak hi. Mi siangtho Anthony pen Satan in a tuamtuamin ze-et den hi. Ganhing bangin ahi zongin, numei melhoih mahmah bangin ahi zongin, ama van neihte tawh a kibawl thei hoihna phatna tuamtuamte tawh ahi zongin, dawimangpa in ze-et den hi. Ahi zongin mi siangtho Anthony in thungetna le antannate tawh Satan ze-etnate paltan zo hi. Mi tampite in ama kiangah khalam khantoh nading lampite dongin beel uh hi. Tua ciangin Anthony in a masa pen Khristian zateh kipawlna khat phuankhia a, a nungzuite kiangah zingsangin tuni tak a si ding mi khat bangin ahi zongin, nitak hunin zing ciang zingsang a mukha nawn lo ding mi khat bangin ahi zongin, amau le amau kimu-in sepna bawlna gamtatna khempeuh ah a nunung nuntakna bangin ngaihsunin a hoih penin semin nuntak nading hilh den hi. AD 337 kumin Rome kumpipa Constantine in Anthony ii thungetna sungah amah le amah a ki-apna thu Anthony kiangah lai tawh gelhin khak hi. AD 355 kumin a lawm ahi mi siangtho Athanasius ii thumna hangin Anthony in Alexandria khua ah pai-in Topa Jesu in Pasian hi loin mihing khat hi lel hi cih thu in man lo hi cih teci pangin thuhilhna, na lamdangte bawlnate tawh mite upna khantoh nading hanciam hi. Tua khua kumpipa in amau khua ah sawtpi a om nading a thum ciangin Anthony in, ngasa in tui tawh kikhen le a nuntak zawh loh mah bangin, zateh in zong amah kia Pasian thu lungngaihna om kei leh kisia thei hi, ci-in dawng hi. AD 356 kum a sih ding a ni bekin a sap hunin Anthony in a nungzui nihte sam a, a sih ciangin mualtung gamdaihna a vui nading vaikhak hi. Tua khit ciangin, kong it ka tate aw, kong nohset hi. Anthony in note tawh kikhen ta ding hi. Note tawh omkhawm nawn lo ding hi, ci-in gen hi. Satan in Anthony a ze-et nadingin a zat ganhingte hoihtakin a zolzawhna pilna hangin mi siangtho Anthony pen lokho mite le ganhingte a huh a kem mi siangtho in kiciamteh hi. Mi siangtho Anthony aw, kote adingin thu hong ngetsak in. Vantung mi siangthote lim mai-ah thu ngenin kun na hia Pasian khat biak ding. lian hi kei. Upna tawh limte hang damna ngah hi. En bang phawk lo leitung nate lunggulh. Luatna leitung nate biakna hi zaw. Sanggam aw, i zat pate kizatna sittel in, sin lungsiangtho ding Topa'n hong deih hi. Thuciam Thak lungdamna Lai Siangtho sung en kik ni. Jesu khual lawngin dam si luang natna. Na thu lim i a sukkhak, Paul-u mainu le kawngkak sung o a enten damna ngah hi. Thuciam Thak lungdamna Lai Siangtho sung en kik ni. Jesu khual lawngin dam si luang natna. Na thu lim i a sukkhak, Paul-u mainu le kawngkak sung o a enten damna ngah hi. Tu-in ah keimah Sia William in ah pilna thulupi nuai-ah sia siamahte neih ding laihilh siamna nam nih cih tuni kikup dingin ah kong teel hi. RVA Zomi Tedim tongluan ah kong it nu le pa, u le te, naute aw, sia siamah cih pen laihilhna tawh kisai-in vaipuak lakna a dim a nei nasep siamna neih nangin ah a kisinte ahi uh hi. Laihilhna ah phutkhak tonate tungah sia siamahte in ah na sanna uh pen a lian mahmah vaipuak lakna na bawlna uh ahi hi. Sia siamahte in ah sang naupangte adingin ah a kikhoih masa, a kisukha, a kilawng masa, lamlahna a piate, makaihna a piate in om ding bek hi loin ah sang naupang khat ciat tungah bek hi loin ah sang naupang pawlbup tungah laihilhna le amaute laisinna tungah zong a encikte ahi uh hi. Hih banga sepzawh nadingin ah sia siamahte in neih loh a phamawh theihna pilna nam nih pen a sinna nam subject tawh kisai theihna pilna le nasep siamna theihna pilnate hi a, tua theihna pilnate nam nih pen sia siamahte in neih ding thupi mahmah hi. Sangsia khat in sinsakna nam subject tawh kisai theihna pilna a neih kei leh thei lopi-in sangin laisinna inn dei sungah a lut ding hi thei lo, piang thei vetvet lo hi, ute naute. Tua manin ah a hilhna nam subject tawh a kisai a thak muhkhiatnate, a thak khantohnate tawlnga loin a kankan ding kisam mahmah hi. A zenzenin sia khat sangpi panin lukhu nelkai khatpeuh a ngah nang bek kisam a, nasep siam nangin kisin hilhna kisam lo hi a cih leh a hoih lo a sia laihilh ziate bek hong piangkhia ding hi. Bang hang hiam cih leh laihilhna i cih ciangin sia siamahte adingin siam mahmah ding ahih mah bangmah in ah nasep siamna a nuhpi ni-a zong hi ahih manin tua pen sia siamahte neih ding siamna nam nih ahi hi. Nasep siam mahmahna teipan nih ciah tawh laihilh cih ciangin laihilh genna in ah laihilhna ah hi siset a a kibawl theory-te ngaihsutna tawh telsakna, hilhdan, paizia, kilamziate khantohna a piangsak ding, muhdan ngaihsutnate, siamna lakkhiatnate le manphatnate a kihelnate hang ahi hi. Laisin kum, kum khat sungin i zawhnopna, tupna, ngimna a kizang ding laisinna vante le laisinna a hoih a piangsak ding kim le paamte hi sinsenin ciangtanin a taka sepkhiatnate in ah siam mahmahna teipan ni ciah a sep, nasep vaihawmnate ahi hi. A nihveina siamna ahi nasep siamna a nupi nia laihilhna ah a kihelte in ah a nuai-a bang ahi. Sia siamahte in laisinna inndei sungah kampau kizop kiho ngeina a pian nangin bawlkhia theisak dinga, tua adingin ah sia siamahte le sangnaupangte kikalah a liah a dal a om loh nangin vaihawmsak hi. Nihna, kote hong kithei mahmah ci-in ah sannopna om in laisinna inndei in lungmuanna mun khat hi ci-in sangnaupangte in ngaihsut a lak theih nangun vaihawmsak hi. Thumna, sangnaupangte in lawptakin lai a sin nangin vaihawmsak hi. Lina, sia siamah cih pen a mapi limpha a lak, a laknu a lakpa sanpiak pohgu hi cih lak hi. Ngana, sangnaupangte nuntaknate a thu a kilawm ciang khat theih ding kilawm a, naupangte in zong man a nei mihingte ahihna uh kiciaptehsak hi. Gukna, sangnaupangte khat ciat in a laisin zia uh koi bangin bawl ka hiam cih pen tel zo ding hi. Ute naute, a tunga i cihsa mah bangin sia siamahte neih ding siamna nam nih i cih tektekna in ah hun zui-a hun kikhelna hang ahi hi. A omkhol khinsa thutheihna tuamtuamte gamtang khia loin laisin sangnaupangte kiangah hawmsotna maimai cih bek pen a hoih pilsinna hi nawn lo hi. A hoih pilsinna ah thuthang ahih kei leh thuthak tuamtuam le theihna tuamtuamte lawptakin bawlkhia thei-in laisinte tungah tunsak ding ahi hi. Tua adingin sia siamahte in a hilh uh thubul a nam subject tawh kizui-in theihna pilna bek hi loin ah laisin khat ciat i khantohna zia tawh a kituak ding a namkim lamlah zia lampite neih ding ahi hi. Tua tham loin sangnaupangte pumpi lam, lungsim lam, tanauvai, gamtatna le uknate tungah kinga-in sia siamahte in nehzawh ding ahi hi. Sangnaupangte theihna pilna bek a khantoh nang hi nawn loin namkimin khantohna a zong sia siamahte in thupi ngaihsutin sepsak hi. Tua manin zong sia siamahte in ah theihna pilna a ngah nangun a huh a panpih a lamlakte ahi bek hi loin ah amaute i lungsim hamsatnate a damsakte, mihing kikhelna a piangsak a vaihawmte in ah a om uh ahi hi. A tawpna ah a hoih pilsinna paizia ah sia siamahte panmun pen a omsa laite piak ding bek hi loin sangnaupang khat ciat i pumpi lam, lungsim lam le gamtatna lam tawh kisai khantohnate hong pian nangin vaihawmsak zo hi. Laisinna inndei sungah lawptakin a sin kim le paam hoihte piansak zawh ding hi a, sangnaupangte khat ciat tawh kisukha-in kizop zawh ding zong kisam mahmah hi. Ute naute, tua hileh amau khat ciat i hamsatnate koici bangin kilem tuah zo ding cih ahi zong, amaute a khantoh nangin koici bangin vaihawm ding cih ahi zong hong mu thei in ah hong tel ding hi. Hih bangin vaihawm nangin sia siamahte in neih loh theih loh a neih ding uh laihilh dan siam mahmahna teipan nih ciah tin ciam uh le nasep siamna laihilh dan a nupi nia miauh tin ciam uhte cih hih siamna nam nih pen sia siamahte neih dingin ah a kisam pha mahmah hi cih kimukhia ahih manin ah RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai u le naute khempeuh tungah kong tangko khia hi. Ka lungdam hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Tasapna pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung. Thuthang thanem Pasian tate, Pasian khekungah hong kihei hen. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Pasian pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Pasian in hoih hi, lungduai hi. Na khempeuh hong kemcing hi. Lei le van a thak hong puak a, Kha Siangtho vang nunna hong hilh hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sap la pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. Min le pil hong in Pasian zong in, Pasian in a tawntung om hi. Nang le kei a ding ka Pa bang, thuman nunna lampi Pasian kiang om hi. Meikuang bangin lam-etna hong kuang hi. Ka sap la pen na kiang tung hen. Tawntung nunna a nei den Topa tung, ka nunna lampi ah kong muang hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. RVA, RVA.